Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tā tātou e hinaʻaro nei, i te haʻamāuruuru i tō tātou Atua, i teie aho tāna noa i faʻaherehere i roto ia tātou, i te tino maitaʻi, i te fānaʻo nō tātou i te tomo faʻahou raʻa i roto i te parau a tō tātou Atua, e te riro ia e māʻa i te pae vārua nō tātou, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. Nō reira, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te mau vāhi, te reira ʻoutou, i roto ānei paha tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, i roto ānei tā ʻoutou mau faʻaʻapu, i roto ānei i te vāhi, i roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻaore rā, te mau vāhi atoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou i te reira i te faʻaroʻoraʻa mai tā tātou faʻanahoraʻa, mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa, rauti faʻahoʻihia mai tō ʻoutou mau tāvini, tā tātou e hinaʻaro nei, i te haʻamāuruuru faʻahou i tō tātou taeaʻe Papi Willie, ʻia ora na te taeaʻe Papi Willie. E tae noa atu i tō tātou taeaʻe ʻorometua Freddy, tei ʻāmui mai tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ora na te ʻorometua. ʻIa ora na. E tae noa atu i Taufiti, ʻo rātou atoʻa e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito i teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei mātou, nā niʻa i tō mātou ʻoaʻoa ʻāmui e fāriʻi maitaʻi ia tātou i teie poʻipoʻi, e haʻamāuruuru ai i tō tātou Fatu Ietu Metia, tei hōroʻa mai ā nō tātou i teie fānaʻo, ʻia nehenehe ā tātou ʻia heheu i tōna hinaʻaro, i tāna parau, e ʻia riro i te parau a te Atua, e tauturu ra ia tātou, ʻia ʻite maitaʻi tātou ē, ʻo vai ra terā Atua tei here, tei faʻaora ia tātou, e terā Atua tei faʻanaho i te tahi ʻōpuaraʻa maitaʻi nō tātou, i muri mai i teie nei oraraʻa tā tātou e ora nei i teie nei ao, tā te Pīpīria e parau ra terā ia ora mure ʻore ʻaita tōna hopeʻaraʻa ʻia faʻaauhia i te parau o tō tātou ao, nō te mea hoʻi i roto i tō tātou ao i teie mahana, e te parau ra te Pīpīria ʻia taeʻahia terā faito 70, 80 matahiti ʻua riro ia e taiāraʻa. E te mea pūai roa atu, e haere atu rātou, e hau atu i te 80 tiʻahapa matahiti, pūai roa atu ia rātou terā rā, ʻia taeʻahia tātou i terā faito matahiti, e ʻaita atoʻa hoʻi te mea itoito roa, e terā tātou teie nei ao, e faʻaineine, e hōroʻa mai nō tātou, i te mea rā tā te Atua e faʻaherehere nō tātou, ʻaita ia tōna hopeʻaraʻa, tā tātou e hinaʻaro nei, haʻamāuruuru faʻahou ai i tō tātou Atua, faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, e tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru maitaʻi nō te mea hoʻi ē, inanahi nei ʻua piʻihia atu ʻo rātou tē hinaʻaro ra ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua, ʻia faʻatae noa mai i te tahi aniraʻa, e ʻua niuniu mai te tahi mau taeaʻe tuahine, nō te mea tē vai ra terā ʻanaʻanatae i te tuatāpapa i te parau a te Atua, te vāhi fifi noa ra, tei tahaʻa atu terā mau taʻata, tei Bora Bora, tei Raʻiātea, tei Huahine, ʻo rātou tē hinaʻaro nei ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua, ʻeiaha rā tātou e haʻapeʻapeʻa, tē vai ra te mau ʻorometua e faʻataʻahia i roto i terā mau taʻamotu, e nehenehe rātou e haere atu, e fārerei ʻoutou, e i reira ʻoutou e tuatāpapa ʻāmui i te parau a tō tātou Atua. Nō tātou rā nō Tahiti nei, nō Moʻorea, mai te peu tē vai ra terā hinaʻaro, haere noa mai e fārerei i roto i tā tātou pū faʻatereraʻa a te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu, e nehenehe e faʻanahohia atu i te reira mau faʻanahoraʻa nō tātou. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru faʻahou ai tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e ʻaita tātou e haʻamārirau, faʻaoti au i tō tātou pure, e oti tomo ai tātou i roto i te parau a tō tātou Atua, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua maitaʻi, māuruuru faʻahou ā nō teie nei maitaʻi tā ʻoe e faʻanaho ia mātou i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe ai ia mātou ʻia tāmaʻa i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻīhia te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia ʻe tō mātou ʻorometua arataʻi ia mātou i roto i te ʻiteraʻa i tō ʻoe hinaʻaro. Mātou te taʻata hara nei, te Atua, tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, tō mātou māramarama i tā ʻoe parau, tē hinaʻaro nei rā mātou i te Atua i te ani iā ʻoe, ʻia tāmā ʻoe ia mātou i te toto moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻia haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi e tō parau na te parau mau. Rātou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, te Atua, haʻamaitaʻi ia rātou, faʻaineine i tō mātou ʻāʻau taʻatoʻa i te fāriʻiraʻa i tā ʻoe parau mau, inaha hoʻi, tā ʻoe, tō parau na i te parau mau. Fāriʻi mai tā mātou pure, pure atu e mātou i te reira i roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, inanahi nei, ʻua hiʻo mai na tātou i te parau nō Eria i roto ia teie ʻutuāfare o teie vahine ivi, e teie tama, tā rāua i fāriʻi ia Eria, ʻia au i te tonoraʻa a te Atua ia Eria, muri mai i te ʻōpuaraʻa ʻino ia Ahapa, e ʻo Ietepera i roto i te mau parau paʻari, tā te Atua e faʻaue ia Eria e parau atu ia Ahapa, e parau te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te mau hara atoʻa tā rātou i faʻatupu na, e ʻaita te Atua e māuruuru i te reira, e i roto i te faʻatereraʻa a Ahapa, e te parau ra ē, ʻua faʻariri ʻo Ahapa i te Atua, nā roto ia teie mau ʻohipa, tei ʻore e tano i te hinaʻaro o te Atua, e ʻua ʻite tātou ē teie vahine Ietepera, e mau taʻata terā, e ʻere ia nō roto i te pupu taʻata o te Atua, mau taʻata e parau paʻi ia tātou e mau ʻētene teie, ʻo tē haere mai e faʻahepo ia Ahapa, ʻia rave i tōna ra hinaʻaro, e i tō Eria faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o te Atua, ʻaita ʻo Eria i māuruuruhia, ʻua parau paʻi tātou, ʻua ʻōpuahia ʻo Eria, e taparahi, terā rā, ʻua arataʻi te Atua ia Eria i roto i te ʻutuāfare nō te vahine i Tarafeta, Tarafate, i Tarafate, e nā teie vahine i ʻatuʻatu ia Eria. Te mau manaʻo rā tā tātou i tātara mai inanahi nei, Papi Willie, e tē taʻa ra ia tātou ē tei roto i terā anotau i te parau nō te oʻe. E te marōraʻa i te fenua, ʻaita e māʻa faʻahou, e teie vahine, ʻaita tāna e māʻa e rahi faʻahou, hōʻē noa, e parau paʻi tātou e ʻapu rima faraoa, e te tahi māʻa hinu ʻōrive, e nō te tunuraʻa ia i tā rāua māʻa, tāmāʻa atu e rāua i tāna tamaiti, tīaʻi noa atu i te pohe, e tō Eria taeraʻa mai ʻū nei, tō teie vahine ʻatuʻaturaʻa i teie nei tāvini tō te Atua, e i muri mai i te reira ʻua ʻitehia te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i roto i te reira ʻutuāfare, e ʻāʻamu atoʻa, te parau atoʻa tā tāua e hiʻo mai, te parau ia nō teie tamaiti ʻo tē faʻatiʻahia mai, mai roto mai i tōna pohe, e tō teie vahine ʻiteraʻa ē, e perofeta mau hoʻi teie nā te Atua, e te parau tā Eria i parau, e parau mau ia, e parau ia nō ʻō mai i te Atua ra. Papi Willie, e aha te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe e nehenehe e paraparau nō tātou i teie poʻipoʻi, nō teie haʻapiʻiraʻa inanahi nei? E parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E māuruuru atoʻa i tō tātou ʻorometua faʻatuaʻahia ʻo tei ʻāmui atoʻa mai tātou i taua, te ʻorometua Paul i teie poʻipoʻi. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻihia tō tātou Atua i roto i teie fārereiraʻa manaʻo-ʻore-hia nō tātou i teie poʻipoʻi nei. Te mea tā tātou i paraparau rahi mai inanahi ra, te parau ia nō teie manaʻo tā te perofeta Marati i faʻatae mai ra ia tātou, ʻoia hoʻi te parau nō te faʻahoʻiraʻa i te ʻāʻau o te mau metua i te mau tamariʻi, e te ʻāʻau o te mau tamariʻi i te mau metua. Hōʻē teie tītauraʻa tā te Atua e faʻatae mai ra, mai roto mai te perofeta Marati, ʻia nehenehe tātou i teie mahana ʻia feruri e aha te huru tō tātou ʻatiraʻa tātou e tā tātou mau tamariʻi. Mai te peu e tei teatea te mau tamariʻi ia tātou, e au ia tātou ʻia ʻimi te tahi faʻaʻāfaroraʻa i roto pū i te mau metua e te ʻāʻau o te mau tamariʻi, nā reira hoʻi te ʻāʻau o te mau tamariʻi ʻia faʻaʻāfarohia ia e i roto i te ʻāʻau o te mau metua. ʻIa, tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei i roto i te ʻīrava 5 nō te pene 4 o te puta Marati, e inaha e tono ana vau i te perofeta ra ia Eria ia ʻoutou na, ʻa tae atu ai i taua mahana rahi mataʻu o Iehova ra. ʻIa parau nei tātou i terā mahana rahi mataʻu o Iehova ra, e aha ia te reira mahana, e parau ʻāfaro noa ia tātou ʻo te mahana ia e reira te Atua e tāhoʻo mai ai i te feiā ʻo tei ʻore e peʻe i te Atua mai te tau mai e tae roa mai i teie taime. Teie taime ʻua piri i te ʻūputa o te aroha i teie taime, ʻaita e hoʻi faʻahou ra i muri. Maoti rā, e tīaʻi e aha te mea tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou. ʻIa taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra ē, ʻia faʻafāriu ʻoia i te ʻāʻau o te mau metua e te mau tamariʻi, e te ʻāʻau o te mau tamariʻi i tō rātou mau metua, e ʻo tē haere mai hoʻi au e ʻo tē tāʻiri i te fenua nei i te ʻino. Nō reira, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, teie mau manaʻo faʻaitoito tā te perofeta Marati e hōroʻa mai nei ia tātou, e ʻia haʻapāpū ra ia tātou ē, ʻaita te Atua i faʻaruʻe ia tātou. Teie perofeta Eria, i roto i te manaʻo tātararaʻa, e ʻere ia te perofeta Eria iho tē haere mai. ʻIa au paʻi e teie parau i roto i te ʻīrava 5, nā ʻō ra, inaha, e tono atu vau i te perofeta ra ia Eria ia ʻoutou na. I roto i te tātararaʻa o teie manaʻo nei, e ʻere te perofeta Eria tē haere tino roa mai, ʻo Ietu rā, i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, nō te mau taʻata atoʻa, ʻo tē rave i te ʻohipa a te Atua i teie mahana, nō te faʻahoʻiraʻa i te mau metua i te mau tamariʻi, e te mau tamariʻi i te mau metua, nā roto i te faʻaitoitoraʻa, mai roto mai i te parau nō te Vārua Maitaʻi ʻo tē riro, e ʻo tātou i teie mahana, tā te Atua e tītau mai ra, nō te rave i teie tāpura ʻohipa, te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e ora nei i teie mahana, ʻia haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua, e te Atua anaʻe. Teie nei, te ʻorometua Freddy, e ʻite paʻi tātou i ʻō nei, i roto i te ʻere o teie nei te vahine, e tāna tama, i roto i te parau nō te oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E ʻua nehenehe paʻi te Atua e pāhono i terā ʻere. ʻEiaha noa e ʻere i te pae māʻa, te parau atoʻa ra te parau nō te pohe, e nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou e rāveʻa tā te Atua nō te parau nō te pohe, i roto i te mau fifi atoʻa, tā tātou e faʻaruru nei i te mau mahana atoʻa, nā roto i te ʻaʻamu o Eria i teie vahine nō Tarepeta, ʻua pāhono te Atua tiaʻa ia teie vahine. Tōna auraʻa, ʻua itoito faʻahou mai teie ʻutuāfare i roto i tōna oraraʻa faʻaroʻo, i tōna ia parauraʻa i niʻa i teie perofeta ē, ʻua ʻite mau atu ra vau e perofeta ʻoe nō ʻō mai te Atua ra, i te parau nō roto mai i tō ʻoe vaha, nō ʻō mai e te Atua ra. Mea faʻahiahia, ʻia faʻahōhoʻa tātou i tō tātou ʻutuāfare i teie mahana, i roto i te mau ʻere, e nehenehe te Atua e faʻatupu i terā mau maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, te ʻorometua Freddy. ʻOia mau, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, nā roto i te faʻanahoraʻa nō ʻō roa mai te Atua ra, ʻoia hoʻi te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻOia, tē ui mai ra ʻoe, ʻaore tē hōroʻa mai ra ʻoe i te tahi taime nō te hōroʻa atu i te tahi mau manaʻo nō te ʻohipa tei tupu i roto i te oraraʻa o teie vahine. Teie vahine nā ʻō ra te tahi noa māʻa faraoa iti teie e toe nei, hāmani ia te tahi faraoa nāʻu e tāʻu tamaiti, ʻa māua pohe atu ai māua. E tē nā ʻō atu ra te perofeta Eria iāna ē, nā reira, mai teie rā, nā reira ia, teie rā te tahi faʻanahoraʻa tāʻu e tuʻu atu nei, nō ʻō roa mai te Atua ra, hāmani mai ʻoe i te tahi, nāʻu nā mua, e oti, tā ʻoe i muri mai, eʻita ʻoe e ʻere faʻahou, te auraʻa ra, te mea e pāpū mai te reira i ʻō nei, ʻia tuʻu-anaʻe-hia te Atua ei mātāmua roa, i mua paʻi i te parau nō te fifi e fātata mai ra, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita ia tō te fifi e parau faʻahou, nā roto i te tuʻuraʻahia te Atua i mua roa i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea tē faʻaʻite atu ra i roto i te Timoteo pene 6, e te Atua, e Atua pohe ʻore ʻōna, e ʻaita hōʻē faʻanahoraʻa nō ʻō mai te ʻenemi ra, tā te ʻenemi e nehenehe e rave, e mōrohi ai te Atua, e fauraʻo hoʻi te Atua i niʻa, nō te mea, tē parau ra te Pīpīria, ʻōna te Arefa e te Ometa, te auraʻa ra, ʻia tae noa atu i te taime, ʻaita hōʻē faʻahou e mea e vai nei, e vai noa hoʻi te Atua e a muri noa atu, i riro ai ʻōna ei haʻapūraʻa nō te feiā atoʻa e tiʻaturi atu iāna, i roto i terā māramarama ra, mai te fenua atu ē, e tae mai te pohe, te Atua rā, tei niʻa aʻe ʻōna i taua pohe ra, nō reira, mea pāpū mai te parau nō te ora, e roaʻa i te feiā e tiʻaturi atu i taua Atua ra. E te reira te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto paʻi i te ʻaʻamu o teie vahine, mea nāfea paʻi tō te Atua pāhonoraʻa i tōna hinaʻaro, e tōna fāriʻiraʻa, e Atua ʻo Eria, terā te Atua pūai, te Atua mana, e Atua ora, e Atua parau mau atoʻa teie. E nō tātou atoʻa e te mau ʻutuāfare i teie mahana e faʻaroʻo mai nei, i roto i tō tātou mau ʻere. Te taʻata, e ʻōtiʻa tōna, te Atua, ʻaita tāna e faʻanahoraʻa. ʻIa tiʻaturi rā tātou i roto i te Atua, e pāhono mai te Atua i tō tātou mau hinaʻaro. E te reira ia te mea o tā tātou i ʻite ra, nā roto i te mana o te Atua, ʻua patu faʻahou ā te Atua i te oraraʻa o teie ʻutuāfare. Nō te mea hoʻi, i roto i te ʻīrava 18 nō te pene 17, tē parau ra paʻi terā ʻīrava ē, tē parau ra paʻi te vahine, e aha tā ʻoe iāʻu nei, Eria? Te parau ra paʻi ʻōna i te parau o tāna hara i rave. Nō tāna hara i rave i pohe ai tāna tamaiti, e ʻere rā te reira te hinaʻaro o te Atua. ʻAita te Atua, ʻua here te Atua i te taʻata hara, ʻeiaha rā te hara. E ʻite rā tātou i ʻō nei, e ʻere rā terā te tumu i pohe ai teie tamaiti. E ʻere terā te tumu, terā rā, ʻua faʻaʻite mai ā te Atua i tōna aroha, i niʻa iho i teie vahine, i niʻa iho ia tātou i teie mahana, nā roto ia i te hōroʻa faʻahou raʻa ia te parau o te ora, i roto i teie tama, e nō tātou atoʻa i teie poʻipoʻi mau taeaʻe mau tuahine, i teie aho, eʻita teie aho i ʻitehia i roto i te fare toa, ʻaore rā i te fare maʻi, ʻaita, teie aho nō ʻō mai te Atua ra e rāveʻa tāna, e te mea ia ʻo tāna i haʻamau roa te parau o te pohe, tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Korinetia 1, te pene 15, ʻīrava 54, ʻua hōroʻa-moʻe-hia te pohe i te rē i riro ia Ietu, e te pohe e tīhia tō ʻoe rē, e aha te tīhia tō, nā te pohe e tīhia tō ʻoe tara, e aha te tīhia tō ʻoe rē. Tōna auraʻa, ʻua mau te parau nō te pohe. E te taʻata ʻo tē fāriʻi i te Atua, ʻa roʻohia ʻōna i te pohe, tē parau ra Ietu ē, ʻua taʻoto te reira taʻata. Tīaʻi noa atu ai tātou i terā mahana, ʻia fā mai tō tātou Fatu, e ʻo rātou tei taʻoto i roto i te Metia, faʻatiʻahia mai, e reira tātou e ora ai, tō e oraraʻa maitaʻi. E te reira te mea ʻo tā tātou i tāpeʻa mai, i roto i te parau nō tātou inanahi nei, e ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi terā tumu parau ʻo Eria e te ʻĒtārētia. ʻO Eria e tōna pupu taʻata. I roto i te mau Ariʻi 1, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, rave mai tātou i tā tātou Pīpīria, taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava nā tātou, nō te ʻiritiraʻa ia tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi. Te mau Ariʻi 1 i te pene 18, ʻīrava 30. Tē nāhea ra tā tātou taiʻoraʻa, e taiʻo atu vau nō tātou, ʻua parau mai ra ʻo Eria ia rātou. Ia rātou atoʻa. Haere mai na i ʻō nei, iāʻu nei. ʻUa haere mai ra rātou i pīhaʻi iho iāna. ʻUa rave ihora ʻoia i te fata a Iehova i parahihia ra. Parari. Parari e te parahi. Parahihia ra. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau. Teie nei, e aha paʻi te auraʻa o teie parau nō tātou. Teie nei, te ʻorometua, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i teie parau, e faʻatītīhemoraʻa terā e vai ra i roto i te Atua, Eria, e te mau perofeta nō Paara. E aha terā mau faʻatītīʻauraʻa, e parau paʻi ia tātou ē, ʻo vai te Atua pūai, te Atua Paara ānei, ʻaore rā terā Atua, ʻo te Atua, te Atua o Eria, tō tātou Atua. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, Papi Willie, i roto i tā tātou parau, ʻua hōroʻa ʻo Eria i te tiʻamāraʻa nā mua roa i roto i teie mau taʻata nō Paara, ʻia fatu mai rātou i te tahi fata, e ʻia taʻu rātou i tō rātou Atua, ʻia nehenehe tō rātou Atua ʻia hōroʻa mai te tahi temeio nā roto i teie auahi, ʻua hōroʻa, e ʻua hōroʻa atoʻa te taime, e i roto ia rātou te hora atoʻa, e tā tātou ia ʻite ra i teie poʻipoʻi, e Papi Willie, i muri mai i tā rātou faʻanahoraʻa, i tā rātou faʻanahoraʻa, e aha te ʻohipa i ʻitehia, ʻaita roa atu tō rātou Atua i pāhono noa ai i tā rātou aniraʻa. E tē vai ra paʻi te tahi parau tā Eria i parau, parau hoʻata paʻi, teie paʻi ʻo Eria e faʻaʻoʻo nei teie mau taʻata, tē nā ʻō ra paʻi, tei hea tō ʻoutou Atua? E, pēneiaʻe tē rave ra tō ʻoutou Atua i te ʻohipa, i roto i te ʻīrava 27, pēneiaʻe ʻua reva paha tō ʻoutou Atua, ʻaore rā tē taʻoto mai ra tō ʻoutou Atua. E parau hoʻata paʻi teie tā Eria e faʻaʻoʻo nei i teie mau taʻata, nō te mea ʻaita tō rātou Atua i faʻaroʻo i tā rātou aniraʻa, Papi Willie, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, teie mau taʻata mea pau rātou, Papi Willie. E, ʻoia, ʻia hiʻo nei mai tātou i roto i teie manaʻo nei, tē vai ra te tahi manaʻo huru faʻatitoraʻa, nā reira paʻi tātou te parau. E tē tiʻa mai ra ʻo Eria mā te haʻapāpū ē te Atua tāna e tiʻaturi ra, ʻo te Atua parau mau ia. Nāna i hāmani te raʻi e te fenua e te tai e te mau pape pihaʻa ra. Te reira Atua o Paara, ʻaita mātou i ʻite ʻo vai te reira Atua o Paara. ʻAita tāna hōʻē ʻohipa e nehenehe e rave, ʻa tiʻaturi atu ai tātou iāna. E teie te manaʻo rahi, nō te reira, mai te peu ē tei ia ʻoutou ra te pae rahi, nā ʻoutou e hāmani te fata, e ʻua ʻite tātou ē, te parau ra, perofeta Eria ē, ʻia ʻāfaʻi mai e piti puaʻatoro. Hōʻē puaʻatoro i roto i te rima o te mau perofeta a Paara, e hōʻē puaʻatoro i roto i te rima o Eria. E hāmani te tahi fata nā rātou, e tuʻu i te vahie i niʻa iho, e tāpūpū i teie puaʻatoro, e huri atu ai i niʻa iho i te fata i hāmanihia, ʻeiaha rā e tuʻu i te auahi, te auraʻa, ʻeiaha paʻi e tutuʻu i te auahi. E reira ʻoutou e taʻu ai tō ʻoutou Atua, e ʻia tuʻu mai te Atua o Paara i te auahi i niʻa iho i te fata e faʻaineinehia e ʻoutou, te reira ia te Atua mau. E, ʻua ʻite tātou i te reira ʻohipa, ʻua tupu te reira ʻohipa, mā te itoito maitaʻi o teie mau perofeta a Paara. E i tae ra i te ʻāfaraʻa o te mahana, ʻaita e pāhonoraʻa i tae mai, ʻua haʻamata ihora te mau taʻata, ʻoia hoʻi te mau perofeta ʻa paʻara i te tāpūpū paha ia rātou, e pātiatia ia rātou i te tahi mau mea. Haʻamāuiui ia rātou. E, ʻia tae paʻi te toto, ʻia aroha mai paʻi ʻo paʻara ia rātou, e ʻua tupu te reira ʻohipa e tae roa atu ra i te taime nā mua iti noa aʻe i te toparaʻa mahana. I tiʻa atu ai ʻo, ʻua ʻite hoʻi ia tātou te mau parau mai tā te ʻorometua Pauro e faʻahiti ra ia tātou, e tē vai ra te tahi mau pikipiki paʻi nā reira tātou i parau ā, te tahi paʻi mau parau o tē nehenehe e faʻaʻarahuta paʻi te feruriraʻa o teie mau taʻata o tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa ia paʻara, mā te parau ē, tē taʻoto mai ra paha tō ʻoutou Atua, ʻaore rā ʻua haere paha i te ʻohipa, ʻaore rā ʻua haere paha i te ʻori haere, ʻaita paha e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoutou tiʻaororaʻa, ʻa tiʻaoro atu ai ia rātou. E tē parau ra te Pīpīria ē, te taeraʻa i te taime nā mua iti noa aʻe i te toparaʻa mahana, ʻua tiʻa mai ʻo Eria, ʻua rave i tāna tāpura ʻohipa, ʻia au iho ā i tā te Atua i parau iāna, e ʻua ʻāpapa i te ʻōfaʻi, e i muri aʻe i te ʻōfaʻi, ʻua ʻāpapa i te vahie i niʻa iho i taua ʻōfaʻi ra, e i muri iho, ʻua ʻāpapa i teie puaʻatoro o tei tūpaʻihia, o tei tāpūpūhia, e ʻua huri i niʻa iho i teie fata nei, e ʻua taʻu i te Atua, e tōna taʻuraʻa i te Atua, ʻua pāhono mai te Atua, nā roto i te tuʻuraʻa mai te auahi, mai te raʻi mai, i niʻa iho i teie fata i hāmanihia e rātou, nō te faʻaʻiteraʻa i te mau perofeta a Paʻara ē, teie te Atua parau mau, teie Atua tā mātou e haʻamori nei. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, pauroa te mau perofeta a Paʻara i te tiʻaturiraʻa i niʻa noa i te reira taime. E ʻoia mau, ʻo te Atua iho ā te reira. ʻAita rā te ʻāʻau o teie mau taʻata i tauirohia i roto i tō rātou taʻatoʻaraʻa, ʻua fāriʻi rātou i teie mea tā rātou i ʻite, te auahi, te maruaraʻa mai, mai te raʻi mai, i niʻa iho roa i te fata, e ʻua pau roa, tē parau ra te Pīpīria ē, mai te mea mitihia ra teie ʻohipa te tupuraʻa, ʻua tae roa te ʻamuraʻa a te auahi i niʻa iho roa i te fenua, ʻua pau te ʻōfaʻi, e ʻua pau te vahie, ʻua pau te mau mea o tei i tuʻuhia. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te haʻamoriraʻa a te mau tamariʻi a te Atua, ʻoia hoʻi, e hiʻo noa tātou i niʻa iho i te parau nō Eria, e te mau taʻata o tei ʻāpeʻe ia Eria, e te mau taʻata o Paʻara o tei ʻāpeʻe ia i te mau perofeta a Paʻara. Tāpaʻo ia te tahi manaʻo nō te taime nei, ā? Teie nei, te ʻorometua, ʻua tātarahia mai te manaʻo i tō tātou Papi Willie, tā tāua hoʻi faʻahou mai i niʻa iho. Haere rāua i niʻa iho i te tahi mau taʻo parau faʻahiahia roa nō tātou ʻia māramarama, i roto paʻi i terā parau e ʻati i roto ia Eria, e ʻĒtārētia a te Atua. Nō te mea i muri mai i te reira, tō rātou, tō Paʻara, tō te mau taʻata a Paʻara faʻanahoraʻa i tā rātou, haere mai nei i niʻa iho i tā te Atua faʻanahoraʻa. E te ʻohipa mātāmua tā Eria i rave, tei roto ia te ʻīrava 30, te ʻorometua Freddy, hinaʻaro e ʻite paʻi, e aha paʻi ia mau ā te auraʻa, e aha paʻi te ʻohipa tā Eria i rave nā mua roa, ʻaita paʻi ʻo Eria i patu ʻoiʻoi noa teie fata i vāvāhihia. E tē vai ra rā terā manaʻo, manaʻo anaʻe vau ē, e manaʻo faʻahiahia roa nā tātou ʻia māramarama, i roto i te ʻīrava 30, tē nā ʻō ra paʻi te ʻohipa mātāmua tā Eria i parau, ʻua piʻi ʻōna te pupu taʻata o te Atua, ʻia haere mai iāna ra. E aha te tahi tātararaʻa i roto paʻi i terā manaʻo, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i terā parau tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mataio te pene 18, ʻīrava 20, pene 11, ʻīrava 28, haere mai atoʻa ʻoutou te mau feiā ʻo tei faʻarahi i te teimaha, e te ʻohipa mātāmua ia tā Eria i rave, ʻua piʻi ʻoia i teie mau taʻata e haere mai. E aha te tahi manaʻo, te ʻorometua? ʻOia mau, te reira iho ā te manaʻo, ʻua parau mai ra Eria ia rātou, atoʻa haere mai na i ʻō nei iāʻu nei. ʻO Eria ra, tē tiʻa ra ʻo Eria i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa, nā hea parau nei, ei tiʻa nō te Atua, e mai roto mai i tōna vaha, te reo ia nō ʻō mai te Atua ra, e faʻatae ra i te mau tamariʻi nā te Atua, te nūnaʻa ʻĪteraʻera tei roto ia rātou i te fifi, taua taime ra, e taua fifi ra, te fifi ia i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, nō te mea ʻua faʻatīoihia tō rātou aro i niʻa iho i te tahi atua ʻē, mai roto mai i terā vahine, ʻo Ietepera, ʻo tei faʻaea i te ariʻi ʻo Ahapa, e nā roto i te reira faʻaearaʻa, riro atu ra te tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i te atua ʻē, i terā atua mau, te haʻamoriraʻa ʻē ia. Nō reira, ʻia hiʻo mai te Atua Atua i te reira taime, i tāna mau tamariʻi, tei roto ia tāna mau tamariʻi te tahi parau peʻapeʻa e te fifi, e? ʻO tē riro nei te Atua mai te hōʻē Atua, ʻo te, nā hea parau, ʻo te tāmahanahana ra, ʻo te parau ra paʻi te parau faʻaitoito i tāna mau tamariʻi, ʻia haʻafātata mai rātou iāna, ʻo rātou tei haʻavarehia, tei haʻafifihia e te ʻenemi, ʻia haʻafātata mai rā rātou iāna, i te Atua mau, terā Atua tei here mau ia rātou, e tei hinaʻaro mau ra, mau ra i te ora nō rātou, e te maitaʻi, e te fānaʻo nō rātou i roto i tō rātou oraraʻa, nō te mea, tē ʻite maitaʻi atu ra te Atua, e te faʻanahoraʻa e ravehia mai nei e te tamariʻi ʻĪteraʻera, tā te tamariʻi ʻĪteraʻera e ʻore ra e māuruuru, nō ʻō mai ai te ʻenemi ra, e arataʻi ʻāfaro roa te reira ia rātou i roto i te pohe, e? I roto rā i te ʻohipa e ravehia e Eria i muri mai, te reira, tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra ia tātou i te parau nō te haʻamoriraʻa, ʻāreʻa i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, i raro atu, te auraʻa ra, ʻo vai te Atua mau, e au ʻia haʻamorihia, te auraʻa ra, ʻo vai mau te Atua mau. Mai terā hoʻi tā Tātani parau ra, te Atua, e Atua ʻino, te auraʻa ra, haere atu te tiʻaturiraʻa i niʻa iho iāna, i ʻō ʻia ʻitehia ai, ʻo vai mau te Atua mau. Te fifi rā o te taʻata ʻĪteraʻera, i hiʻo paʻi tātou i terā mau ʻīrava nā mua atu ia i terā ʻīrava 21, e aha paʻi te maororaʻa o tē nānā, haere i te pae, haere i te pae, faʻataʻa paʻi ʻoutou, ʻo vai mau tā ʻoutou hinaʻaro, te Atua ra, haere i te Atua ra, ʻo Paʻara ra, haere i Paʻara ra. Teie nei, hiʻo anaʻe tātou i au i te mau parau a te perofeta Eria, i roto i tōna manaʻo, e taʻa ra paʻi tātou e mea hōʻē maitaʻi ʻōna e te Atua ora, te auraʻa ra, ʻua taʻa maitaʻi iāna ē, i rāpae ʻau ai teie Atua ora ra, pauroa te mau faʻanahoraʻa i muri mai, e haʻavare ana, terā Atua e parauhia ra e Atua Paʻara, ʻaita iho ā hōʻē ora i roto iāna, e mea nāhea terā pāpūraʻa i te roaʻaraʻa mai ia Eria, nō te mea ia, tei roto ʻōna i te mea mau, e? Tei roto ia ʻĪteraʻera i te tahi haʻavare, e? Teie nei te reira haʻavare, mea nā roto ia i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻo tā te nātura hara paʻi e nehenehe māuruuru noa, e riro atu ra te reira, e haʻamanuiaraʻa i roto i te ʻenemi, i roto i tāna faʻanahoraʻa, nō te faʻatea ē i te tamariʻi ʻĪteraʻera, te Atua mau, e? Voilà. E mea faʻahiahia roa hoʻi nō tātou, ʻia māramarama tātou i te ʻohipa mātāmua tā Eria i rave, te piʻiraʻa ia i tōna nūnaʻa e haere mai iāna ra. Te huru terā o te Metia. E te piʻiraʻa ia i tōna nūnaʻa ʻia hoʻi mai iāna ra, e tē māuruuru ra i te manaʻo o te ʻorometua i te parauraʻa ʻoe, nō te mea hoʻi ē te haʻapiʻiraʻa i muri, nō te mea ʻua ʻite te Atua, ʻua ʻite atoʻa ʻo Eria tē pārahi ra rātou, tē pārahi ātea ra rātou i te Atua. Tōna auraʻa tē pārahi ra rātou i roto i te hara. E tē hinaʻaro nei rātou Eria, ʻia piʻi ia rātou ʻia hoʻi mai. Te auraʻa atoʻa o teie parau, te parau terā nō te tātarahapa, te ʻorometua, e Papi Willie, te parau terā nō te tātarahapa, tē hinaʻaro nei Eria ʻia faʻaʻite i nā mua roa i teie mau taʻata i te parau o tō rātou huru, tei hea rātou i teie mahana. E te piʻiraʻa o Eria ia rātou ʻia hoʻi mai i te Atua ra. E i tō rātou haereraʻa mai i te Atua ra, tē ʻite ra tā tātou, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e reira tō Eria haʻamataraʻa i te patu i teie nei, e parau paʻi tātou fata. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te fata, e parau terā o te haʻamoriraʻa. E ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te haʻamoriraʻa a te Atua, teie ia fata tā tātou e parau ra, te haʻamoriraʻa i roto i te Atua, i roto i te ʻutuāfare, te ʻorometua. Mea rahi te mau ʻutuāfare ʻaita rātou e patu nei tā rātou fata i te poʻipoʻi roa i mua i te Atua e tō rātou ʻutuāfare. Te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, tōna auraʻa, ʻua pararī te hiero o te Atua, ʻua pararī te mau, ʻua purara te mau taʻata o te Atua. E tē hinaʻaro nei te Atua ʻia piʻi ia rātou ʻia hoʻi mai, ʻia oti i patu faʻahou ā i tō rātou faʻaroʻo. Te fata ia ʻo tei vāvāhihia. I roto i te ʻīrava 31, ʻaita ʻo Eria i rave noa te faʻanahoraʻa ʻaita tōna e auraʻa. Nō te mea i roto i te ʻīrava 31, te ʻohipa mātāmua atoʻa tā Eria i rave nō te paturaʻa i teie nei fata, ʻua rave mai ʻo Eria 12 ʻōfaʻi, tei faʻahōhoʻahia te nūnaʻa, ʻa parau paʻi ia tātou te ʻōpū tā Iatopa i patu mai. Tōna auraʻa, nō vai teie parau? Nō te mau tamariʻi a te Atua teie parau. Tē parau nei te Atua, nā roto ia Eria ʻia hoʻi mai, e ʻia patu faʻahouhia te hiero o te Atua. E nā roto i te paturaʻa te hiero o te Atua, teie ia mau ʻōfaʻi tā tātou e parau nei, teie nā ʻōfaʻi 12. E iʻoa anaʻe tō rātou. E te reira mau iʻoa, teie ia, parau paʻi tātou, teie ia ʻōpū nō ʻĪteraʻera. Tā tātou e parau nei. Nō ʻĪteraʻera teie parau. Tātou i teie mahana tei roto tātou i terā ʻĪteraʻera i te pae vārua. Tē piʻi nei te Atua ia tātou i teie mahana. E patu atoʻa tā tātou fata. ʻO vai te ʻēria i teie mahana? ʻO ʻoe ia te metua tāne. ʻO ʻoe ia te metua vahine i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. E au ia ʻoe ʻia patu i tō ʻoe oraraʻa faʻaroʻo e tā ʻoe tamariʻi i teie mahana i roto i te Atua. Nō reira, nāfea tātou i te patu, terā ia parau tā terā vahine i parau, tā teie vahine nō Tarepeta i parau ia Eria, tā ʻoe parau, e parau mau nō roto mai ia i te Atua. Te parau nō roto mai i tō ʻoe vaha, e parau ia terā nā te Atua. Tōna auraʻa, nāfea tātou i te patu faʻahouraʻa i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i roto i te Atua, e hoʻi anaʻe ia tātou i roto i te parau a te Atua, e te reira te ʻōfaʻi tā tātou e au ʻia niuhia i roto i tō tātou oraraʻa, ʻa ʻē noa atu hoʻi ia Ietu, te ʻōfaʻi tiʻavā tā tātou i fāriʻi, nāna e hāparau tiʻa ia tātou. Nō reira, Papi Willie, ʻaita paʻi ʻo Eria i patu noa teie nei fata mai te hōʻēraʻa, mai te paturaʻa tā teie mau taʻata i faʻatupu na nō Paʻara, ʻua rave maitaʻi rā ʻo te Atua, ʻo Eria, i teie nei faʻanahoraʻa. E aha te tahi manaʻo, Papi Willie? ʻIa haere mai tātou i niʻa i te parau nō te paturaʻa, mai te peu ē ʻua faʻaʻohipa te perofeta Eria i nā ʻōfaʻi 12, i faʻahōhoʻaraʻa i nā ʻōpū 12 o ʻĪteraʻera. ʻIa ʻuferuri noa, ʻa e ʻere ia teie te tahi mau ʻōfaʻi mai teie mau ʻōfaʻi rarahi teie, mai te peu paʻi e rave tātou e maha ʻōfaʻi i raro roa, e maha ʻōfaʻi i niʻa mai terā e maha i raro roa, e maha hau ā i niʻa i terā e piti ʻāpaparaʻa maha, e toru maharaʻa 12. Mea, mau ʻōfaʻi rarahi teie. Mai te peu paʻi e faʻatae mai te teiteiraʻa o te ʻōfaʻi i niʻa iho i te pito, ʻere? E tāpaʻo faʻaʻite teie, mau ʻōfaʻi rarahi teie. E mai te peu e mau ʻōfaʻi rarahi teie, e au ia te rima taʻata ʻia tauturu, ʻia ʻāpapa maitaʻi, e i muri iho, e tuʻu atu ai te vahie, e i muri iho tuʻu atu ai te ʻanimara paʻi i niʻa iho, i tūtia pupuraʻa i mua i te aro o te Atua. E tāpaʻo faʻaʻite ia te reira ia tātou ē, te parau nō te paturaʻa i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua, e ʻere i te mea patahā noa, ʻere? E mea rave maitaʻi nō te mea, tē tiʻa ra ʻoe i te reira taime i mua i te aro o te Atua, e nā te reira tiʻaraʻa tō ʻoe i mua i te aro o te Atua, e ʻere te Atua anaʻe tē hiʻo mai ra, te mau miriatiraʻa o te mau miriatiraʻa o te mau merahi e pārahi ra i roto i te terōno o te Atua, e hiʻo mai ra i te ʻohipa tā ʻoe e rave ra. ʻIa hoʻi mai tātou i teie mahana. Teie mahana, ʻua tano maitaʻi terā uiraʻa tā ʻoe e ui ra e te ʻorometua e tātou. Mea nāfea paʻi tā tātou paturaʻa i tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo i mua i te aro o te Atua? Mea patahā noa ānei, mai tā tātou e ʻite nei i teie mahana? Nehenehe noa mai terā, nehenehe noa mai terā. ʻEre? E au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te paturaʻa tātou i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i mua i te aro o te Atua, e au ʻia patu maitaʻi. Teie tā tātou e ʻite nei i roto i te Mataio i te pene 11, te ʻīrava 28, tā ʻoe te ʻorometua e faʻahiti mai ra i mua aʻe. ʻO Ietu iho teie e parau nei ē, haere mai ʻoutou iāʻu nei i te feiā atoʻa i haʻarahi i te teimaha i te hopoiʻa, nāʻu ʻoutou e faʻaora. Mai te peu ē tē tītau mai ra te Atua ia tātou ʻia haere iāna ra, nō ʻō mai, nō roto mai iāna ra, te mau mea, ʻaore rā te mau rāveʻa tā tātou e nehenehe e rave, nō te paturaʻa i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i mua i te aro o te Atua i teie mahana, ʻeiaha rā e nō rāpae mai. Te mau mea atoʻa nō rāpae mai, vaiiho atu ia nā tō rāpae, e te mau mea atoʻa nō ʻō mai te Atua ra, tā tātou ia e tāpeʻa mai. Teie nei te ʻorometua Freddy, teie paʻi huru hiʻoraʻa tā Eria i rave mai, terā paʻi 12 rahiraʻa ʻōfaʻi, nō te patu faʻahouraʻa ia te fata a te Atua. E te ʻohipa i ravehia mai e Iotua, i roto i tōna tau nā mua rātou ʻa tomo ai i te vāhi tā te Atua i tapu nō rātou. E ʻere ānei, ʻaita ānei te tahi faʻahōhoʻaraʻa e nehenehe e tuea i roto i te reira faʻanahoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, te ʻorometua Freddy? Māuruuru, ʻaita ānei te tahi faʻanahoraʻa mai roto mai paʻi i terā hiʻoraʻa e tano nō tātou i teie mahana, e? Mā te pāpū maitaʻi tātou i teie mahana, tē ora nei tātou i roto i te tuhaʻa hopeʻa o te ʻāʻamu o teie ao, e? Te tahi vāhi ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te parau tohu, e parau hoʻi ia nō te haʻamoriraʻa, nō te mea e piti haʻamoriraʻa i roto i teie ao, i teie atoʻa mahana nei. Te vāhi rā tāʻu e tāpeʻa mai ra, nā roto ia Aperahama, tē haʻamanaʻo ra vau i terā parau tā te Atua i parau ia Aperahama, e riro ʻoe ei maitaʻi nō te mau nūnaʻa atoʻa, nā roto mai iā ʻoe e maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa, e tē parau atoʻa ra te Atua, e teie fenua, te reira ʻoe te parahiraʻa, te fenua Tanaana ia, te vāhi tā te Atua i parau ē, faʻatea ʻē mai ʻoe i tō ʻoe fenua, nō te haere i roto i te fenua tāʻu e faʻaʻite atu iā ʻoe, ʻia tāpae Aperahama i roto i taua fenua ra, te fenua Tanaana, tē parau ra te Atua e hōroʻa vau i te fenua nō ʻoe, nō tō ʻoe ra huaʻai. E te huaʻai o Aperahama ra, ʻo ia, Itaata, ʻo Iatopa, e nā tamariʻi 12. E te mau tamariʻi a Iatopa, e huaʻai rā ia te reira nā Aperahama. E ʻua ʻite tātou ē tō te Atua hinaʻaro nā roto i te huaʻai o Aperahama, ʻia tae noa atu i terā tau e tātara mai e te Atua ia rātou, mai roto mai ʻAifiti e faʻatae mai i ʻō, ʻia tae mai i ʻō, i reira atoʻa terā huaʻai tō Aperahama, te huaʻai mau, tā Pauro e faʻaʻite atoʻa ra i roto i te Karatia pene 3 ʻīrava 16, ʻoia hoʻi te Metia e tae mai ai, e. E ʻia tae mai i taua Metia ra, ʻia fāriʻi ia rātou taʻatoʻa i taua Metia ra, e reira mau rātou e riro mai ai ei ʻāfaʻi parau nō te Atua, haʻapurara rātou ai te parau poro i roto i te ao taʻatoʻa e tupu ai terā parau tā te Atua i parau ia Aperahama, iā ʻoe e maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa o teie ao. Hōʻē ā te reira manaʻo nō tātou atoʻa i teie mahana, mai iā Ioane Papetito, ʻo tei riro terā Eria e faʻahitihia ra e Marati, e haere mai paʻi terā Eria, e nāna e faʻahoʻi i te mau metua i te mau tamariʻi, e te mau tamariʻi i te mau metua, e terā feiā, nā hea parau, nā feiā ʻaita e paʻari i roto ia rātou, e faʻahoʻi faʻahou i roto i te paʻari. ʻO Ioane Papetito ia te reira, e te piʻiraʻa a Ioane Papetito, tē piʻi ra ʻōna i te nūnaʻa ʻia tātarahapa, e ʻia piʻi ra ʻōna e tātarahapa, nō te aha, nō te mea, terā Faʻaora e tae mai ra, ʻo Ietu. Hōʻē ia tātou atoʻa i te anotau, ʻua riro atoʻa tātou, tō tātou tiʻaraʻa, mai tō Ioane Papetito, ʻoia hoʻi, terā tiʻaraʻa i tō Eria. Terā paʻi tō Eria, piʻiraʻa i te nūnaʻa e hoʻi mai i te Atua ra. E nā te reira hoʻiraʻa mai te Atua, e tāhōʻē faʻahou i te mau ʻutuāfare, nō te mea tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e parau atoʻa nō te ʻutuāfare, nā te reira e tāhōʻē faʻahou i te ʻutuāfare, te ʻāʻau o te metua tāne, e tae roa atu i te metua vahine, e te mau tamariʻi, e hōʻē ai rātou, e nehenehe ai rātou e poro i terā parau, poro ana, merahi toʻotoru i tō te ao taʻatoʻa, ʻia hoʻi mai tō te ao taʻatoʻa i te Atua mau ra, e. Te auraʻa, e riro mau ai ʻo ʻĪteraʻera pae vārua, mai terā paʻi, tā te Atua e parau ra ia Aperahama, e iā ʻoe, nā roto i te Metia, tō ʻoe huaʻai e riro mai ai ei māramarama nō teie ao. ʻĀfaʻi ai te ʻevaneria mure ʻore i te mau taʻata atoʻa, i te mau fenua atoʻa, faʻaineineraʻa i terā pupu taʻata nō tō te Atua hoʻiraʻa mai. E māuruuru maitaʻi te ʻorometua i te reira manaʻo, e tē taʻa ra ia tātou i te faufaʻaraʻa o te parau, mea nāfea tō Eria patu faʻahouraʻa i te fata o te Atua, e mea nāfea te mau faʻaueraʻa i ravehia e te Atua, i roto i te tau o Aperahama haere mai i roto i te tau o Eria, ʻua ʻite tātou i te taipe, e mau taipe anaʻe te reira, te parau o te ʻōfaʻi, e haere mai tātou i muri mai, tē parau atoʻahia te parau o teie nei rāʻau, e mau rāʻau atoʻa, e faʻahōhoʻaraʻa atoʻa tōna, te parau atoʻa nō te pape, faʻahōhoʻaraʻa tōna atoʻa, ʻāruʻe rā tātou e tātara ai, nō te mea e fāriʻi mai tātou i teie niuniu. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na ʻorometua mā. Māuruuru tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. Tae noa atu ia ʻoe Papa Viri. E, ʻia ora na. E, ia ʻorometua mea Freddy. Māuruuru maitaʻi tō ʻoe haereraʻa mai roto ia ʻorometua mā. Māuruuru. Uiraʻa nō teie, ʻorometua. Parau ra paʻi Ietu i te Mataio pene 6 ʻīrava 24. E ʻore te taʻata e tiʻa ʻia faʻaroʻo i te Fatu toʻopiti, e riro ʻoia i te au ʻore atu te hōʻē, e te hinaʻaro atu te tahi. ʻAore rā, e riro te au atu te tahi, ʻaore rā, e faʻaruʻe i tāʻu e tū te tahi. ʻO ʻoutou nei hoʻi, e ʻore e tiʻa ʻia faʻaroʻo i te Atua i te Māmona. Tano hoʻi tā ʻoutou mau paraparauraʻa, ʻeiaha hoʻi tātou e ʻānoʻa i te mau mea tā tātou e haʻamori i tō tātou Atua, i tō tātou oraraʻa pae vārua. Parau paʻi ʻo ʻoe terā ʻo Pauro te Taratia i te pene 3, ʻīrava 14 paha. Te terā pene parau. E parau ra paʻi ʻo Pauro ē, te pae tino e te pae vārua, e te hoa rāua e ʻāfaro. ʻO te mea rahi e faʻanahoraʻa hoa tā te Atua, e ʻere ānei ʻorometua? Nō te mea, e parau atoʻa ra ʻo Iakobo i te pene 4 ʻīrava 7 e 10, e tēnā nei e auraro atu ʻoutou i te Atua e pātoʻi atu te tiaporo, e nāna e maʻueʻi atu. ʻA faʻahaʻehaʻa na ʻoutou i mua i te aro o te Atua, e nāna ʻoutou e faʻateitei. Ka mau roa. Hōʻē hiʻoraʻa terā, nō Eria, nō tātou teie mahana mai tā ʻoutou e paraparau ra ʻorometua. Hōʻē hiʻoraʻa terā i faʻahōhoʻahia te parau soiraʻa mai Ietu, e te parau tō Ietu haereraʻa mai te tahi ao, e te parau ʻāpī, e ʻia faʻaroʻo noa aʻe te taʻata, ʻia au terā ʻīrava tā ʻoe e tuʻu mai ra ʻorometua i roto i te Mataio pene 11 ʻīrava 28. Tē piʻi noa mai ra Ietu, haere mai ʻoutou iāʻu te mau feiā teitei maha te hopoiʻa, nāʻu ʻoutou e faʻaora. Teie nei te uiraʻa, teie mahana, parau pinepine māmī te mea ia tātou te mea. ʻA puroro noa ra tātou i te parau nā te Atua. E tē haere noa ra tātou e poro te ʻevaneria. ʻAita e rave tāʻu e tātarahapa e. Parau paʻi tātou e ʻia haʻamanaʻo i terā mahana hoʻi mai Ietu, ʻaita, mea fifi roa i te reira taime. E ʻere ānei ʻorometua? E mea rahi te mau parau atoʻa tā te Atua e haʻapiʻi i tōna pupu taʻata, ʻia vai hōʻē nō rātou i roto i te pāhiraʻa, i te peʻeraʻa ia Ietu, e te fāriuraʻa i tō rātou ʻāʻau i te Fatu. Parau mau roa ʻorometua tā ʻoutou e paraparau. E ueue noa ra ʻoutou te huero maitataʻi atoʻa, i niʻa i te mau feiā faʻaroʻo mai ra Porinetia. Terā rā ʻorometua, parau māmī te mea ia ʻoutou teie taime, mea rahi tō mau fētiʻi tānunu noa mai ra, tē vai ra ʻo Tuapa mā, tē faʻaroʻo mai ra rātou, tē vai ra tōʻu sœur tupu ai tē faʻaroʻo atoʻa mai ra tō ʻoutou reo, te haʻapiʻiraʻa tāpati. Mea, tē piʻi noa mai ra māmī te mea e ʻāfaʻi reva atu ai ia rātou. Tē vai ra tōʻu tāfifiraʻa. Teie nei, te parau ra māmī te mea faʻaitoito i te paraparau te haʻapiʻiraʻa tāpati. E turu atu māmī te mea ia ʻoutou ei faʻanahoraʻa a te Atua. Te reira noa tōʻu manaʻo. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E ʻo Papa Viri, e Pastor Freddy, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, teie nei hoʻi tāua i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, tē taʻa ra ia tātou e teie fata e patuhia i niʻa i te iʻoa o te Atua. E ʻere ia i niʻa i te iʻoa o Paʻara, i niʻa i te iʻoa o te Atua, mea nāfea te reira fata i te paturaʻa, e faʻanahoraʻa hoa teie tā tātou e parau nei, tē parau ra tātou i te parau teie nā ʻōfaʻi 12, tē parau ra tātou i te parau nō teie nei rāʻau, e faʻanaho maitaʻihia, e taipe anaʻe te reira, nō te mea, teie rāʻau e parauhia ra e faʻanaho maitaʻihia, terā ia rāʻau tārava ra te parau ka tātauro, e te reira te tamaiti a te Atua i te pātitiraʻahia nō tātou, te taʻata hara nei, mea nā reira tā tātou hara i te faʻaoreraʻahia. E tē taʻa ra ia ʻu tātou nei, e te ʻāpaparaʻa o teie mau rāʻau, ʻia taiʻo tātou i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, mea nehenehe maitaʻi, e ʻere mea ʻāpapa noa hia roto i te hōʻē ʻāpaparaʻa, ʻaita tōna e faʻanahoraʻa, e auraʻa anaʻe tōna. E i muri mai, ʻua heruhia te tahi ʻāpoʻo. ʻĀpoʻo, e reira faʻaueraʻa ia, ʻia faʻaʻīhi e toru fāriʻiraʻa pape. Cruche tā tātou e parau ra, e oti e maniʻi, maniʻi e toru taime. E aha te auraʻa o terā parau? Mea rahi tōna auraʻa, nehenehe tāua e parau tō ʻorometua Freddy, e taipe terā o te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. E mau hōhoʻa anaʻe tē ʻitehia i roto i te faʻahiʻoraʻa o te aroha o te Atua, e mau faʻanahoraʻa anaʻe terā nā te Atua. E i muri mai, e aha te ʻohipa o tē ʻitehia, ʻua piʻi ʻo Eria i tōna Atua. ʻAita ʻo Eria i piʻi ia Paʻara, terā rā Atua tei poiete i te mau mea atoʻa o teie nei ao tātou. ʻUa piʻi, e aha te ʻohipa o tē ʻitehia i muri mai, tē ʻitehia ra teie pou auahi. Terā ia pou auahi o tē ʻitehia i roto i te tau ʻAifiti, i te taime ʻo Faraō haere mai e ʻaro ia ʻĪteraʻera. ʻUa tiʻa mai te pou auahi, nāna i faʻataʻa te pupu taʻata o te Atua e te ʻenemi. Te Atua terā, mau taeaʻe, mau tuahine, nō reira, e auraʻa anaʻe tō roto i teie mau parau, mea faʻahiahia roa nō tātou i teie mahana, e tē parau ra tātou, Papi Willie, i roto i tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻua pou teie nei fata i te ʻamuhia i te auahi, Papi Willie. ʻIa paʻi, ʻia paʻi, mohi ia tātou e te tuhaʻa hopeʻa. te tuhaʻa hopeʻa ʻoia hoʻi te tuhaʻa i raro roa, te parau ïa ʻo tā Eria i parau i tōna mau taʻata ʻia heruhia te tahi ʻāpoʻo, ʻeiaha paʻi te pape ʻia pūheu atu i rāpae au. E nō te aha paʻi teie pape? Teie pape, e hōhoʻa ïa nō te taʻata ʻo tei hōroʻa i tōna tiʻaturiraʻa, i roto i te parau ʻo tei hōroʻahia mai e te perofeta Eria. ʻO Eria i ʻō nei, ʻo te Metia iho ā ïa, mai te peu ē te Metia teie e tiʻa mai nei i mua i teie nūnaʻa, e hōhoʻa atoʻa ïa nō tātou i teie mahana i mua i te aro o te nūnaʻa māʻohi. Parau mau, ʻaita tātou e nehenehe ʻia ʻore ʻia parau i te parau mai te reira te huru, nō te mea, ʻia hiʻo aʻe tātou i te mau tiʻaturiraʻa i teie mahana haʻati tiʻa ia tātou, ʻua haʻamauhia te tahi ʻāfaraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua, ʻāreʻa te tahi ʻāfaraʻa ra, ʻua haʻamauhia ïa i niʻa i te manaʻo e te feruriraʻa o te taʻata. I roto i teie haʻapiʻiraʻa nei, ʻua hōroʻa mai te Atua i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie mahana, e rāveʻa ʻia nehenehe e tātou ʻia faʻaʻāfaro i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nō teie fata ʻo tei hāmanihia nō te haʻamoriraʻa i te Atua. E teie fata nō te haʻamoriraʻa i te Atua, e hōhoʻa ïa nō ʻō mai te Atua ra, tā te Atua i tuʻu mai i roto i te perofeta Eria, e tā te perofeta Eria i hōroʻa mai i roto i te mau taʻata atoʻa ʻo tei riro ei rima turu i te ʻohipa tā Eria i rave. Tō tātou oraraʻa i teie mahana, ʻaita atoʻa i taʻa ʻē roa atu e teie mau ʻohipa tā tātou e ʻite nei, ʻo tei hōroʻahia mai, e nā reira tātou i te manaʻoraʻa iāna, ʻaore rā, nā reira tātou te haʻamauraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te mau mea atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nā ʻō ʻoutou ʻia haʻamori i te Atua, ʻere? ʻIa haere mai tātou i roto i tā tātou hiʻoraʻa nō teie poʻipoʻi nei, e ʻite ïa tātou ē, ʻaita te Atua i vaiiho noa ia tātou i roto i te taʻa ʻore, ʻo tātou rā, tē ʻore ra e hinaʻaro e fāriʻi i te māramarama mai ʻō mai te Atua. Māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo, te ʻorometua Freddy, tē hoʻi mai ra vau i roto i terā manaʻo, terā paʻi auahi te maʻiriraʻa mai niʻa mai te raʻi. ʻAita paʻi terā auahi e haere i niʻa iho i te taʻata hara. ʻUa haere roa terā auahi i niʻa iho i te tūtia. E te reira faʻahōhoʻaraʻa, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i te parau tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Korinetia 2, te pene 5, ʻīrava 21, mea nehenehe roa te ʻīrava nā tātou, tāʻu ïa hinaʻaro ra e taiʻo nō tātou, ā, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te reira auahi ʻo tē haere roa mai i niʻa iho i teie fata, i niʻa iho i teie ʻanimara, ʻo vai te taipe o teie ʻanimara, i roto i te Korinetia 2, te pene 5, ʻīrava 21, tē nā ʻō ra ē, ʻua faʻariro hoʻi ʻoia iāna, ʻoia tei ʻore i ʻite i te hara ra, ei tāraʻehara nō tātou. ʻIa faʻarirohia tātou ei feiā parautiʻa i te aro o te Atua iāna. Tē taʻa ra ia tātou i te hara i faʻatupuhia i te taʻata, ʻo tē topa i niʻa iho i teie tūtia. Terā ïa auahi tei maʻiri mai i niʻa iho i teie tūtia, ʻua amo Ietu, ʻua riro Ietu ei tāraʻehara nā tātou, te ʻorometua Freddy. ʻOia mau, pāpū maitaʻi tā te Atua faʻanahoraʻa, tā te Atua e hinaʻaro ra i tōna mau taʻata atoʻa, e nā roto i tōna mau taʻata, te mau taʻata atoʻa i raro aʻe i te raʻi, e māramarama maitaʻi, e tā te Atua faʻanahoraʻa e ora ai te taʻata, ʻua niuhia ïa i niʻa ia Ietu. Tae roa atu i te Atua roa iho, ʻua turuʻi ʻōna i niʻa ia Ietu, ei rāveʻa e ʻitehia ai ʻōna i mua i te ao atoʻa ē, e Atua parautiʻa te Atua, e ʻere mai te reira tā Tātani e parau ra, e Atua parautiʻa ʻore. Te auraʻa ra, hau roa atu ia tātou, hau roa atu paʻi ia tātou i te faʻaitoitoraʻa, ʻia māramarama maitaʻi i te reira mea, nō te mea, te Atua roa iho terā e turuʻi ra i niʻa ia Ietu roa iho, ei rāveʻa ʻōna e ʻite maitaʻihia ai ē, e Atua parautiʻa i mua i tō te ao atoʻa. Pauroa teie mau ʻohipa e ravehia nei i ʻō nei, te niu mau, maoti rā, ʻo Ietu Metia ïa. E te tahi atoʻa hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nā roto i teie fata, e teie pape, te ʻohipa mau ïa i tupu, ʻaore, ʻia au paʻi i te, nā hea parau, ʻia i te hōhoʻa e hōroʻahia mai ra, nā roto i te tētene, nō te mea, tē vai ra terā faʻaitoitoraʻa atoʻa ia tātou i teie mahana ē, mea faufaʻa roa nō te mau taʻata nō te Atua, ʻia māramarama maitaʻi te parau nō te tētene, faʻaʻitehia ra i roto i te Exodo, i roto i te Hepera, i roto i te puta ʻApotarupo, ei rāveʻa te taʻata e ʻore ai e hahi ʻē, nō te mea i teie tau, tē faʻaʻohipa atoʻa ra te ʻenemi ia Ietu, e nā hea parau, e herepata nōna, nō te faʻahiʻaraʻa i te taʻata. Te auraʻa ra, e hiʻo maitaʻi ia tātou, tei hea Ietu tā te Pīpīria e parau mai ra, e Ietu parau mau, e ora ai te taʻata, nō te mea, te ʻenemi, e rave mai ʻōna i te hōʻē Ietu, nō te haʻafifi i te taʻata, nā roto i te mau temeio, Ietu roa te parau ra, ʻa haere i tiʻa, e tae roa atu i te feiā māʻitihia, e hiʻa rātou. Tē taʻa ra ia tātou ē, teie mahana, e ʻere te ʻaroraʻa mea ʻaro atu e taparahi taʻata, ʻaita, mea nā roto i terā hiʻoraʻa, nā hea parau, parau e contrefaçon. E te ʻoe taʻa maitaʻi. Nō reira, mea faufaʻa roa. I ʻō nei, e ʻore paʻi e terā ʻohipa e hōroʻahia ra i roto i te tetene i raro, teie i te hea ra i ʻō nei, te fata, i roto paʻi i te ʻaumoa, e tae noa atu i teie fāriʻi pape. Te fāriʻi pape ra, e hōhoʻa ia te reira, nō te tiʻafaʻahouraʻa, nō te manuiaraʻa o Ietu, e terā rā Ietu i manuia e tiʻa faʻahou mai, ʻaita ʻōna i tiʻa noa mai e faʻaea noa mai i teie ao, ʻua tiʻa mai ʻōna, e ʻua reva roa ʻōna i niʻa i roto paʻi i te tetene i niʻa, e te reira ia, e te Pīpīria, tē faʻaʻite atoʻa ra te Pīpīria, e te hōʻē, tē vai atoʻa ra te hōʻē Ietu i tomo roa i roto i te hiero i raro nei, mā te parau ē ʻōna te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, nā hea parau, te rāmā, ʻaore rā, te faʻahemaraʻa, ʻaore rā, te haʻafifiraʻa a te ʻenemi, e faʻaʻohipa ʻōna i terā Ietu i tomo roa i roto i te ʻētare, e ʻere ʻo Ietu, terā paʻi e parauhia te tamaiti o te pohe, e parau roa ʻōna iāna ē, te Atua. Te auraʻa ra, tōna mau arataʻi, e mau taʻata Teretetiano ia. Tē taʻa ra ia tātou, voilà. Hau roa atu ai tātou, te haʻapaʻo maitaʻi ra i teie mau parau. Tā tātou atoʻa i teie nei te poʻipoʻi, e piti huru haʻamoriraʻa, e parau tātou i ʻō nei, te haʻamoriraʻa parau mau, e te haʻamoriraʻa, e parau paʻi tātou e niuhia niʻa i te hinaʻaro o te taʻata, e niʻa i te hinaʻaro o te ʻenemi, terā ia haʻamoriraʻa atoʻa tā tātou i ʻite ra, te ʻorometua Steve, Freddy, teie haʻamoriraʻa i roto ia, ʻo i teie, ʻo teie paʻi nau tamariʻi tā Atamu teina ra ʻo Apera. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei te huru, piti huru haʻamoriraʻa e au ia tātou ʻia māramarama, teie atoʻa ia ʻāʻamu nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe rā tātou ʻia māramarama mai te peu e taiʻo maitaʻi tātou i te mau faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai e Eria, e ʻite tātou ē, terā te faʻanahoraʻa mau, terā te faʻanahoraʻa haʻavare. ʻAita atu e rā rāveʻa nō tātou, ʻia nehenehe tātou i ʻite, e hoʻi hoʻi i roto i te parau a te Atua. Tātara mai te Atua i te auraʻa, e auraʻa anaʻe tō te reira mau parau nō tātou i teie poʻipoʻi. E faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana, e mea peʻapeʻa roa. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i terā manaʻo tā Pauro i pāpaʻi, i roto i te Torinetia 2 i te pene 5, ʻīrava 21, terā paʻi parau e tāraʻehara, e aha paʻi te auraʻa o terā parau. E ʻere ia te hōʻē parau māmā noa terā. Tōna auraʻa hōʻē teie parau tei fāriʻihia te Atua. E amo i niʻa iāna, e maoti anaʻe i roto i te Atua, e nehenehe te mau fifi atoʻa tei faʻatupuhia i te ʻenemi, e haʻatītīʻaifaro. E ʻaita te taʻata e nehenehe e faʻanaho i te reira faʻanahoraʻa, nō te mea hoʻi mea poietehia ʻōna mai tātou i teie mahana. Nā te hōʻē hoʻi Atua e haere mai, e faʻaora i te mea i poietehia, tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia. Tā tātou ia i ʻite ra i teie mahana, Papi Willie, mea nāfea paʻi ʻo Eria i te paturaʻa i te ʻĒtārētia a te Atua, te faʻahoʻiraʻa iho ā ia te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i tōna tiʻaraʻa mau. Te taeaʻe Papi Willie. E, ʻoia, tē haʻamanaʻo ra vau i te tahi manaʻo faʻaitoito mai roto mai te ʻāpōsetolo Pauro, i roto i te Tesalonia 2, te pene 1, te ʻīrava 8. Nā ʻō ra paʻi te manaʻo i ʻō nei, te parau nō te faʻautuʻaraʻa i te feiā ʻo tei ʻore e ʻite i te ʻevanelia a te Mesia. ʻO Eria i ʻō nei, nehenehe e parau ē, ʻo Ietu iho teie i rotopū i tōna nūnaʻa. Tātou i teie mahana nei, ʻo Ietu teie e faʻaitoito nei ia tātou, mai roto mai te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia poro i teie parau. Teie parau tā te Atua e vaiiho mai ia tātou, nā tātou teie parau e faʻaoti i roto i teie nei ao. ʻIa nehenehe te mau taʻata, i roto i teie tau hopeʻa tā tātou e ora nei, ʻia papa tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Mesia, i te Mesia anaʻe. Alors, i roto i te ʻīrava 7 e taiʻo mai paʻi tātou, nā roto i te ʻīrava 7 i te pene mātāmua o te puta Tesalonia 2, i te pene 1, te ʻīrava 7. Nā ʻō ra paʻi nei ē, ʻāreʻa ia ʻoutou ei tei hāmani-ʻino-hia ra. ʻO te ora ia tāna e tuʻu mai nō tātou atoʻa nei, ʻia fā mai tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Mesia mai te raʻi mai. Tē māramarama ra tātou i teie parau. Mā taua mau merahi moʻa atoʻa ra. E roto i te ʻīrava 8 tē nā ʻō ra, mā te auahi ra i te tuʻuraʻa mai i te pohe i te feiā, e ʻaore i ʻite i te Atua, e ʻaore hoʻi i faʻaroʻo i te ʻevanelia a tō tātou Fatu ra, a Ietu Metia. Tītauhia tātou i teie mahana e te mau taeaʻe, te mau tuahine. Tātou mai te peu e hinaʻaro tātou i te ora. Terā ora, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa faʻahou, e au ia tātou ʻia heheu i te parau nā te Atua. E te parau nā te Atua, tē tiʻaturi nei mātou i ʻō nei, e ʻaita e ʻutuāfare e vai nei i Tahiti nei, i Moʻorea, i hea atu, ʻaita e ʻutuāfare e vai nei, e ʻaita teie puta e vai nei. Terā rā, ʻua tāpiri-noa-hia teie puta, ʻaita teie puta i heheu-noa-hia. E tē tiʻaoro nei mātou, mau ʻorometua i teie poʻipoʻi nei, ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia heheu i teie puta, ʻo te puta noa teie, ʻia haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro, ʻeiaha tātou e taiʻo noa. ʻIa taiʻo tātou, ʻia feruri, e ʻia peʻe i te mau faʻanahoraʻa tā teie puta e hōroʻa mai ra ia tātou, e riro ai tātou ei feiā e faʻaorahia, ʻia tae i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, teie nei te ʻorometua, ʻia hoʻi mai vau i roto i te ʻīrava 37, roto noa i te mau ariʻi hōʻē, i te pene 18, ʻīrava 37, tē faʻahiahia ra vau i teie pure e purehia e Eria. E parau mau tē faʻahiti ra ʻo Eria, i roto i tāna pure, te Atua o Aperahama, o Itaata, te Atua o Iteraera, te Atua tei poiete i te mau mea atoʻa, e i roto i te ʻīrava 37, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, e faʻaroʻo mai ʻoe, e Iehova, e faʻaroʻo mai. ʻIa ʻite i teie nei feiā ē, ʻo ʻoe te Atua ʻo Iehova, e faʻafāriu hoʻi ʻoe i tō rātou ʻāʻau. ʻIa taiʻo nei au i teie parau ē, nā te Atua e faʻafāriu i te ʻāʻau o te taʻata, e terā te mea e au ia tātou ʻia māramarama, ʻaita terā mana i roto i te taʻata. Nā vai e faʻafāriu, rā paʻi converti, nā te Atua. E te mea ia tā Eria e parau ra, e ʻere maoti ʻo Eria i faʻatupu ai te Atua i tōna hinaʻaro. Tē parau ra rā Eria, maoti ʻoe te Atua. Nā ʻoe e faʻahoʻi mai. E aha paʻi te auraʻa o terā parau, eʻita ānei terā parau e tuea atoʻa i roto i terā ʻīrava 30 tā tātou e parau ra ē, haʻafātata mai ʻoutou i tōʻu nūnaʻa, ʻaita ānei tēnā tōna ʻatiraʻa i roto i teie nau ʻīrava, te ʻorometua Freddy? Pāpū maitaʻi, huru e, tē haʻamanaʻo atoʻa ra paʻi tātou i terā parau ē, mai terā paʻi tā tātou e taiʻo ra i roto i te Torinetia 2 pene 5 ʻīrava 21, e ʻua tae roa paʻi ia te parau, te ʻati i niʻa iho ia Ietu nō tātou, e auaʻe maoti te reira ʻati tae i niʻa iho iāna tāna i amo, i riro mai ai tātou nā roto iāna, e tāna i amo nō tātou, e feiā parau-tiʻa. Nā roto paʻi iāna, ia Ietu. Teie nei e feruri nei tātou i terā parau, i roto hoʻi i te parau mau, tō Tātani paʻi faʻahemaraʻa i te taʻata. ʻO vai mau tāna, ʻo vai mau paʻi tāna, nāna e faʻatoro ra. Te Atua tāna e faʻatoro ra. E ʻere i te taʻata nā mua roa, nō te mea tē nā ʻō ra, ʻua parau mai iho ā te Atua ē, e muri iho, e te parau ra atu te vahine, ʻaita, ʻua parau mai te Atua, e ʻamu māua i te mau mea atoʻa, ʻua nā ʻō mai ʻōna terā rāʻau e ʻite i te maitaʻi e te ʻino, ʻua parau mai te Atua ʻeiaha, e ʻua nā ʻō roa mai te Atua i te haʻapāpūraʻa mai ē, ʻia ʻamu noa atu māua, te mahana, nā reira, e pohe māua. Nāhea mai nō Tātani? Tātani, eʻita ʻōrua e pohe, tē taʻa ra ia tātou ē, te manaʻo mau, tē haere ra i te Atua roa iho, e te auraʻa ra, tē faʻaʻite atoʻa mai ra hoʻi ia terā ʻīrava tā tātou i taiʻo iho ra, ʻo te Atua roa iho terā e faʻahapahia ra i roto i te ʻāfaroraʻa mau. ʻAita paʻi tātou i te manaʻo atu ra tātou ē, nā mua roa ʻo tātou, eʻita, te Atua roa iho, nō te mea ʻia ui atoʻa na tātou i terā uiraʻa, nō te aha paʻi ia te Atua i rave mai ai te tahi faʻanahoraʻa i muri mai tō te taʻata māʻitiraʻa, nō te mea ʻia māʻiti na tātou, tē māʻiti ra ia tātou, ʻia au i te tiʻamāraʻa tā te Atua i tuʻu mai i roto ia tātou, mea nāhea ʻōna e taui faʻahou ai i te reira faʻaotiraʻa tā tātou i rave. Nō te mea i roto i te parau mau, ʻōna terā, ʻōna, huru e tātou, ʻua haʻavarehia tātou e te ʻenemi, nō reira, mea aroha roa ia nā te Atua tātou, te taʻata nei, e tiʻamāraʻa ia tōna i teie nei, ʻia faʻaʻite ʻōna i tōna huru mau, nō te mea ʻōna te reparihia ra. Nō reira, ʻōna e nā roto mai ia Ietu. Tē taʻa ra paʻi ia tātou te reira vāhi atoʻa. Alors, tā ʻoe uiraʻa tē nā ʻō ra? Te Atua, te Atua tē faʻahoʻi i te ʻāʻau o te taʻata i roto. Te Atua, terā ʻīrava e 37. Te tahi vāhi tāʻu e māramarama ra i ʻō, nā ʻō ra paʻi e faʻaroʻo mai ʻoe, e Iehova, e faʻaroʻo mai ʻoe, ʻia ʻite teie nei feiā ē, ʻo ʻoe te Atua ʻo Iehova, e faʻafāriu hoʻi ʻoe i tō rātou ʻāʻau. Huru ē, tē taʻa maitaʻi ra paʻi i ʻō nei, te perofeta ʻo Eria, tei roto maitaʻi hoʻi ʻōna ia Ietu. Te auraʻa, te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te ora o te taʻata, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Eria, mea nā roto ia vai. Pauroa terā mau taime, taipe i pūpū-noa-hia e te taʻata, ʻua taʻa maitaʻi ia Eria, e ata nō te reira, e te mea mau, ʻo te Metia ia e haere mai ra, e ʻōna, ʻua niu-roa-hia ʻōna i roto i taua Metia ra, tā te Atua ia te reira faʻanahoraʻa, e ʻia parau ʻōna ē, ʻia ʻite te taʻata atoʻa ē, ʻo ʻoe te Atua mau, mai terā iho ā ia tā Ietu e parau ra ē, ʻia ʻite te taʻata atoʻa ē, nā ʻoe vau i tono mai. Te auraʻa ra i te pae hopeʻa roa, ʻia haere na tātou i roto i te Firipi, tē nā ʻō ra, nō reira te Atua i hōroʻa ai te iʻoa i hau ʻē roa nōna, e faʻaʻī i te mau vaha atoʻa ē ʻo Ietu Metia te Fatu, hanahana atu te Atua Metua. Te auraʻa ra, te Metua. Te faʻahopeʻa-roa-raʻa o te mau faʻanahoraʻa, te Atua hoʻi i niʻa roa. Mea nāfea rā, mea nā roto ia i te Metia. E te reira, te reira e te mea hinaʻarohia ra ia tātou ʻia māramarama, e ʻia parau i te parau nō Ietu, ʻia haere mai te taʻata ia Ietu ra, e ʻia hoʻi roa te taʻata i te Metua ra. ʻAita anaʻe ra, mai te peu stop noa ia Ietu, ʻaita ia, nō te mea tē parau ra i roto i te Ioane pene 1 ʻīrava 18, mea haere mai Ietu, nō te faʻaʻite mai ia tātou ē, ʻo vai te Atua mau. ʻIte e nehenehe te hōʻē taʻata e nā ʻō ē, ʻua hinaʻaro ia Ietu, e ʻaita rā vau e ʻāfaʻi i te Metua. ʻAita ia, mea nāhea Ietu te riro ra ei faʻaora nōna. Tē taʻa ra ia tātou te reira, te auraʻa ra, e hoʻi faʻahou ā terā ʻutuāfare i tō tātou Metua ra iho ā, e hoʻi faʻahou atu ā, ʻeiaha tātou noa ʻutuāfare i te fenua, e te mau merahi, e terā atoʻa mau tino i roto i te mau ao atoʻa, ʻaita rātou i rave i te hara. ʻUtuāfare mau ia, tātou i teie nei, tē haʻamata roa ʻē na tātou i te reira hiʻoraʻa i roto i tō tātou feruriraʻa, nā roto ia Ietu. E te reira hoʻi te rāveʻa pūai tā te Atua nō te faʻaoraraʻa ia tātou, ʻaita atu e hoa ʻēʻa. Te uiraʻa ia tā te mau pipi i ui niʻa iho ia Ietu, e faʻaʻite mai na ʻoutou iāʻu, ia mātou, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te Atua Metua. Tē parau ra ʻo tē ʻite iāʻu ra, ʻua ʻite ia i te Metua. Nō te mea ʻaita tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē nā mea e piti, tei roto rātou i te toru tahi, te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. E tē ʻite ra tātou ē, ʻaita Ietu i haere mai e rave i tōna hinaʻaro, te hinaʻaro rā o tōna Metua i te ao ra, tō tātou ia Metua i te ao ra. E mea nāfea tā te Atua e faʻatītīʻaifaroraʻa i te mau fifi atoʻa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, hōʻē noa ʻēʻa. Teie tā Ietu e parau ra, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Nō tātou ia te poʻipoʻi, ia tātou ʻia māramarama, e te vāhi faʻahiahia atoʻa i muri mai i tā tātou parau, e reira tātou i ʻite ē, ʻua faʻahoʻi faʻahou ā ʻo te Atua i te ʻāʻau o te mau taʻata i roto i tāna tiʻaturiraʻa. Nō te mea hoʻi ē, i roto i te ʻīrava 38, tē parau ra ʻua topa mai teie auahi, e ʻua pou roa teie fata, e i muri mai, i roto i te ʻīrava 39, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻite aʻera te mau taʻata atoʻa ra i te reira, ʻua tīpapa ihora tō raro te mata, ʻua nā ʻō aʻera, ʻo Iehova, ʻoia te Atua, ʻo Iehova, ʻoia te Atua. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē ʻārue ra rātou i te Atua, ʻua tātarahapa, ʻua fāriʻi, e tē ʻite ra tātou i te mea ē, ʻua matara, ʻua matara te parau nō te faʻahoʻi faʻahouraʻa ia teie mau taʻata i roto i te hinaʻaro. E ʻia taiʻo tātou i muri mai, e aha atu e paʻi tē ʻitehia, te fāriʻiraʻa o ʻĪteraʻera, fāriʻiraʻa o ʻĪteraʻera i tāna hara, te hoʻi faʻahouraʻa o ʻĪteraʻera i te Atua ra, niʻiniʻi mai nei te Atua i te mau maitaʻi. E aha terā maitaʻi? Te ua ia. Ora faʻahou mai nei ʻo ʻĪteraʻera i roto i tōna oraraʻa. Mea faʻahiahia roa, Papi Willie, i teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi. E ʻaita atu e hoa e rāveʻa, e nehenehe ai tātou e manuia, e maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, e hoʻi i te Atua ra, Papi Willie. E manaʻo riʻi hopeʻa, ʻia paʻi ʻia moʻehia ia tātou mai te peu ē ʻua tiʻa mai te mau perofeta a Paʻara nō te faʻaʻiteraʻa ʻo Paʻara te Atua, e tē ʻite ra tātou i te mea i te pae hopeʻa ē, e ʻere iho ā ʻo Paʻara i te Atua mau, te Atua mau, te Atua ïa ʻo tei faʻatae mai te auahi i teie fata. E aha atu ra paʻi ia te paraparau nō teie e 450 perofeta a Paʻara. Te parau ra te Pīpīria ē, ʻua ruru aʻera rātou, e ʻua taparahi pohe roa hia. E aha te auraʻa? E aha paʻi te auraʻa i faʻatae mai ai te Atua i te pohe, i niʻa iho i te parau nō teie mau perofeta Paara? Hōʻē atoʻa ia huru e te feiā atoʻa e ʻohipa hape nei i roto i te oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana, mā te ʻore e haʻamau tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua, nā te Atua rātou e tāhoʻo ʻia tae i te mau taime mua nei. E parau paʻi ia tāua Papi Willie, teie ʻenemi mea pau ʻōna, tātou rā e fānaʻo ā tō tātou i hoʻi i te Atua ra. ʻUa here te Atua i te taʻata, ʻeiaha rā te hara. ʻUa here te Atua te mau taʻata atoʻa, tē piʻi ra te Atua ia tātou ʻia hoʻi mai teie poʻipoʻi tā tātou i teie nei, ʻia hoʻi i te Atua ra. E te ʻorometua, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe e nehenehe e pūʻohu mai i roto i teie parau nā tātou? Tē ʻite ra paʻi ʻoe i te pae hopeʻa roa ʻua niniʻihia mai te ua, te auraʻa ra i tō te taʻata māramarama maitaʻi, tē nā ʻō ē te Atua mau hoʻi, te Atua mau i teie nei ʻo tei haʻamorihia, te auraʻa ʻua hoʻi hope roa mai ʻōna i te Atua ra, e hoʻi hope roa mai i te Atua nā roto i tā te Atua parau, nā roto ia Eria, te tiʻa ia o te Atua i te reira taime, ʻo Ietu, te tiʻa mau, ʻia hoʻi mai te taʻata i te Atua nā roto ia Ietu, tē ʻite ra ia tātou, te haʻamaitaʻi i te parau paʻi ia nō te Vārua Maitaʻi ia, ʻia niniʻihia mai ʻōna, e nehenehe te pupu taʻata o te Atua, e nehenehe atu ai te pupu taʻata o te Atua ʻia rave itoito, ʻia rave pūai tāna ʻohipa paʻi i te faʻaʻiteraʻa i tō te ao tāʻatoʻa, e hoʻi mai te Atua ra e haʻamori iāna, ʻaita atu e Atua, maoti rā ʻōna anaʻe te au i haʻamorihia, nōna te hau, te mana, e te hanahana, e a muri noa atu mai tā Ietu iho ā haʻapiʻi mai ra ia tātou. Te reira te piʻiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, te ʻorometua Steven, e nō tātou, e te ʻorometua Freddy, e nō tātou e faʻaroʻo mai nei. E te uiraʻa hopeʻa roa tā tātou e ora nei i roto i te anotau hopeʻa, te uiraʻa, e au ia tātou ʻia ui, ʻo vai tā